Kas sina oled kunagi mõelnud minna vabatahtlikuks? Tänases saates räägime Marisega, miks tema on vabatahtlikuks läinud ja hetkel on Maris Tevidas vabatahtlike sisuloome tiimi juht. Tere Maris! Tere! Miks sina läksid ilma rahata tööle? Et saada uusi kogemusi ja leida uusi tutvusi ning üleüldse ennast proovile panna. Aga mida see vabatahtlik töö annab või üldse? Kellele see sobib? Millisele inimesele? Ma usun, et see sobib igale ühele, et inimene peab ise leidma selle, mis teda huvitab ja mida ta üldse teha tahaks. Aga millised need tööd on ja need peamised valdkonnad ja mis on see töö iseloom, millega, kui ma soovin minna vabatahtlikuks, et mis mind ees ootab? No vabatahtliku tööd saab teha lihtsalt absoluutselt kõigest või igal pool. Et alates lemmiklooma varjupaikadest lõpetades näiteks haridusvaldkonnaga või abipolitseinikuks saamisega. Et võib-olla kõige lihtsam on teha seda ürituste korraldamisel või siis noorte organisatsioonides. Aga sa rääksid suurtest plussidest, miks sina läksid vabatahtlikuna tööle, aga kas on ka mingeid raskusi ja miinuseid, mida peaks teadma, mis võivad ette juhtuda? Võib-olla see, et vabatahtliku tööga on tihti nii, et kui sa juba lähed sinna, siis seda hakkab alati juurde tulema. Et ka mina alustasin algul ühest organisatsioonist ja vahepeal olin kümnes. Et lihtsalt see, et leida see tasakaal, et väga-väga palju ei teeks, et läbi ei põleks. Ja samas ka see, et kuna sa tasuta töö, siis võib-olla vahepeal see motivatsiooni küsimus, et kas sul on nii palju motivatsiooni, et seda teha. Sa räägid, et sa oled siin vahepeal olnud kümnes erinevas organisatsioonis. Et kas on nii, et vabatahtlik töö on ju ka tegelikult väga hea töökogemus CV-se? Kas sinul on need kõik kirjas seal? Kindlasti on väga hea kogemus, et eriti kui noortel, kellel ei ole nii palju teisi kogemusi. Minul kõik päris kirjas ei ole, sest et ma olen ise otsustanud, et muidu tuleks nimekiri lihtsalt meeletult pikk. Et ma olen pannud kirja suurimad ja sellised põnevamad projektid. Aga kindlasti ma arvan, see küsimus on siin hetkel hea koht, kus öelda noortele, et kui me kõik räägime, et 20-aastastelt nõutakse, näiteks 20-aastastelt nõutakse suurt kogemust, siis vabatahtlik töö on vist kõige lihtsam ja parem võimalus, kuidas noorena üldse oma nii-öelda töökarjääri alustada. Jaa, kindlasti. Et kui paljud tööandjad vaatavad juba seda, et kui sa oled enne vabatahtliku tööd teinud, et järelikult sa oled siuke aktiivne, ettevõtlik ja võtavad suurema tõenäosusega tööle. Muidu on ka see, et kui sa oled enne vabatahtliku tööd teinud, siis sa ka nagu võib-olla oskad rohkem asju teha, et näiteks mingeid dokumente kirjutada või siis kas või paremini enda CV-d vormistada ja motivatsiooni kirju, et kindlasti aitab see kaasa tööle saamisel. Aga lõpetuseks, me ju kõik alati ikkagi nende töökuulutuste, no mitte alati, aga tihti otsime ju seda palganumbrit. Kuidas sina ennast motiveerid tasuta tööd tegema, et vabatahtlik olla? Ma motiveerin ennast arvatavasti sellega, et ma teen seda, mis mulle meeldib ja siis ei ole see rahasumma nii oluline. Ja motiveerin sellega, et kindlasti on neid oskusi mul tulevikus vaja ja võib-olla kõikidel kohtadelt või töökohtadelt ma ei saakski neid oskusi. Ja just sellega, et mul on selle tõttu väga suur tutvusringkond ja kindlasti tulevikus väga palju kogemusi ja oskusi, mida anda edasi ja panna proovile tööolukorras. Aga aitäh sulle, Maris, sellise põneva vestluse eest ja kindlasti minge vabatahtlikuks mööda külges ja kindlasti maha ei jookse, pigem annab just väga head kogemust ja näeme juba järgmises saates. Ole kursis töömaailma teemadega. Kliki telli või subscribe ja näe kõige uuemaid videoid esimesena.